Chakumudzi chija mutha kuyikapo munthu. Amata. Koma zonsezo nzofunika kuti tipitirize kumanga. Zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya abale athu achialubino amasowa mtendere m'mbuyomu nzosiyana ndi zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya alimi. Komanso zonsezo nzofunika tipitirize kumanga. Zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya anthu ogwira ntchito mu nthambi za chitetezo ndi zosiyana ndi zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya anthu opanga bizinezi. Koma zonsezo nzofunika tipitirize kumanga. Zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya anthu a m'midzi powapatsa madzi, magetsi, misewu, masukulu, misika, zipatala ndi ma police unit ndi mabiriji ni zosiyana ndi zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya anthu a mtauni muno powakulitsira misewu kukhala ya ma dual lane, ma triple lane ndi ma overpass. Koma zonsezo nzofunika tipitirize kumanga. Tikaphatikiza mapulojekiti onse amene tamaliza kumanga chilowere ine upulezidenti ndi omwe tili mkati kumanga dziko lonse la Malawi, muja amanenera anduna, niwopitilira 600, iwo achita times 2. Ndipo posachedwa apa titulutsa mndandanda wa mapolojekiti onsewa nzithunzi zake zomwe kuti Amalawi kulikonse muliliko muzione nokha. Izi tipanga chifukwa mu nyengo ya zisankho ngati ino mumachuluka zonenanena, kapena tingoneneratu kuti mumachuluka mabodza, ndipo mabodza ena adayamba kale. Bodza loyamba nlonena kuti boma la Chakwera palibe chitukuko chomwe lachita, koma tikatulutsa chimndandanda cha mapolojekiti awa oposera 600 iwo, ndiye kuti satana amene akufalitsa bodza limeneli achita manyazi. Chifukwa sizoona. Ndipo tikatulutsa chimndandanda cha mapolojekiti amenewa nzithunzi zoonetsa mmene zitukukozo zilili, Amalawi mukhalanso ndi mwayi omafanizira ntchito za manja anga ndi ntchito za wena amene anali akatswiri obyala miyala ya zitukuko koma alibe cholinga chomanga zitukuko zenizeni. Bodza lachiwiri lomwe tikufuna tithetse m'Malawi muno ndi la amene akumanama kuti zitukuko zomwe likumanga boma langa anayambitsa ndi iwowo ndipo ndiye boma langa silingaloze zitukuko zomwe lachita. Kuyankhula kotereku nkongofuna kunyozetsana ngati Amalawi ndipo tisamakusekerere ayi. Ntchito yomanga chitukuko siyimamangidwa ni boma limodzi ayi, chifukwa zoona zake nzoti boma lililonse limamanga mbali yake. Palibepo cha nzeru kumati quote ayi koma mwamangazo ndayamba ndine, end of quote, chifukwa tikati titero ndiye tonse mdziko muno tikudziwa kuti zitukuko zonse adayambitsa nKamuzu. Ndiye kumbali yoyambitsa zitukuko Angayankhule zambiri nKamuzuyo. Maboma wonse obwera m'mbuyo mwa Kamuzu, mbali yawo inali kupitiriza pamene Kamuzu anasiya. Ndiye tisanyozane anthu oti tonse tikungogwira mbali yathu. Komanso mayi amwana sangamanyoze bambo ake amwana nkumati, "Ah, ngakhale mwanayo mwamgulira zovala, koma palibe chomwe mwachita, namsambitsa ndine." Kuyankhula koteroko nkopasulanako banja ndi kuononga ubale wa pakhomo. Timati osamalankhula zomapasula nazo banja, kuononga ubale wa pakhomo. Wina akagula chovala, wina akasambitsa mwana, nkumanena kuti wina ndiye waposa mzake. Tizimverana komanso kupatsana ulemu. Nkhani pa chitukuko sa amene wayambitsa kapena amene wamaliza, koma kuti mu nthawi yanu mboma mwasuntha zitukuko mtunda wanji. Ndiye tikatulutsa chimndandanda cha mapolojekiti amene tapanga komanso omwe ali mkati, Amalawi ndi amene mutaweruze ngati mtunda omwe ife tasuntha zitukukozo mdziko muno mu zaka 4 zapitazi uli waufupi kapena wautali. Ndiye lero ndine wokondwa mtundu wonse kuti tikukhazikitsa tsiku lowunikira kamangidwe ka zinthu mdziko muno, kani zomanga boma, kani zomanga makampani, kani zomanga nzika. Tsiku limeneli nlofunika chifukwa kupita mtsogolomu litithandiza kuti ntchito yomwe aliyense akugwira pomanga chitukuko ilemekezedwe, komanso ntchitoyo izigwiridwa motsata malamulo ndi dongosolo, chifukwa tikamanga mosalongosoka pachiyambi, pambuyo zimavuta kukonza. Chifukwa tikukamba zomanga kuti zigwire ntchito mibadwo mibadwo. Ndiye ndikuthokozeni nonse amene mumagwira ntchito zosiyanasiyana, makamaka mu sekita imeneyi ya zomangamanga, chifukwa popanda inuyo masomphenya omanga Malawi watsopano okomera tonse akadangokhala nkhambakamwa chabe. Ndiye ine ndili okondwera kutsekulira tsiku ngati limeneli kuti Amalawi tiziunika ndi kutsatira bwino zimene zili kumangidwa. Tereku zina zonse zimene wena okhala ni maso akhoza kuona, tingothokoza kumwamba kuti adatipatsa maso openya, koma tonse tikumanga Malawi, Malawi amene akomere amene alipo lero, ngakhalenso amene ali kubwera kutsogoloku, chifukwa sitili kumangira ifeyo, tikumangira wenawo amene ali mkudza. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, ndakuthokozani olemekezeka. Kulankhulatu pa tsiku lokhazikitsatu tsiku loganiziratu ntchito zomangamanga mdziko muno, kwambiri kulimbikitsa mtundu wa Malawi kuti ayi, dziko litu litheke kufikira masomphenya amene tikufuna ngati dziko la Malawi, ntchito zomangamanga nzofunika kwambiri, komanso tsiku la lero ndilofunika kwambiri. A President atsindikanso iye akufuna makhala ndi maso kumaona zimene zikuchita. Tipanena kuti ayi, pabwere mndandanda wa zitukuko zomwe dziko la Malawi lachita, ndipo anthu anena okha kuti ayi, mtunda umene wa dziko la Malawi lafika apa kapena lochokera apa, kumene kuti kukhale ndithu Amalawi kuona zitukuko zimene zachitikatu mdziko muno, zitukuko zosiyanasiyana ndithu. Ndiye imene ikuyendera program yona kuti pakhaletu mwambo amene opereka mphoto kapena kuti ma award kwa makampani komanso anthu amene achita zakupsa pa ntchito zomangamanga mdziko muno. Ndiye tikuperekedwe m'manja mwa Director of Ceremonies Chimwemwe Kujaliwa, pamenetu a President akudikirira kutsogoleranso mwambo umenewu opereka ma award kwa anthu osiyanasiyana komanso makampani amene achita zakupsa mdziko muno pa ntchito zomangamanga. Capital City Post Office and, of course, Capital Hotel. A big hand, ladies and gentlemen. The veteran. Architecture Service. Imeneyo ndithu kuti anayamba kutenga nawo gawo ntchito zomangamanga chokera mchaka cha 1972, ndi amene akubwera kutsogoloko ndithu. Veteran ameneyo ndi Architect Michael Wolera. Anamanga nawo ndithu nyumba ya malamulo, nyumba yachifumu ya Kamuzu anamanga nawo ndithu, komanso post office ya Capital City imeneyi anamanga nawo, Capital Hotel anamanga nawonso. Pa number 2, olemekezeka President, amayi ndi abambo, Veteran Award, Engineer Services. Pamenepa ndi Engineer William Chirwa. Mmanjamo, mmanjamo. Another seasoned engineer and author, registered with Malawi Engineering Institution in 1986, and he has been involved in notable construction projects such as Mzuzu State House, Mzuzu State Lodge, and the Nguluyanawambe in Kasungu. Wow. Anamanga nawo ndithu Nguluyanawambe kuchokera kumeneko Kasungu, komanso nyumba yachifumu ya ku Mzuzu. Zikomo kwambiri. Veteran wina, olemekezeka President, amene ali pa Quantity Surveying Services, amene ndi Quantity Surveyor Matthias M Sataya, a renowned quantity surveyor who registered in 1994. Throughout his service, he has contributed to successful implementation of mega projects such as regional government offices and the magistrate court in Blantyre. A big hand, ladies and gentlemen. Nkhalakale ku ntchito zomangamanga lero akulandira ndithu ulemu wawo, kunena kuti zikomo, olemekezeka President. Pamenepa omaliza, veteran Malawian contractor Weekly Mhango. A big hand, ladies and gentlemen. Managing Director of Northworks Limited, which was registered in 1999, and he has been instrumental in the formulation of MABCATA, that's Malawi Building Civil and Allied Association. A big hand, ladies and gentlemen. Now, maveterani, tamalizira pamenepo gawo la maveterani. Olemekezeka President, tsopano mupereke mphotho kwa outstanding projects. Ntchito zimenezi zagwiridwa ndi ndani ndi ndani? Padakali pano akuti outstanding project, gawo ili ndi la civil capacity building on Kenyatta to Shira through Kamuzu Central Hospital.